Komið blessu og sælu, verið velkomin með okkur í Hvíta Máva. Ég sit hérna í dyrunum á þyrlunni, gömlu björgunar þyrlunni frá Landhelgisgæslunni. En við ætlum að fara af stað með Hvíta Máva, gesturinn sóttur hérna á flugvallarsvæðinu. Hún heitir Hjördís Þórhallsdóttir. Hún þróunarverkfræðingur, hvað sem það Við skulum finna út úr því þegar við tölum við hana, bregðum okkur hérna inn í brekka og svo förum við að spjalla saman. Hjördís, vertu velkomin. Takk fyrir. Gaman að fá þig í flugstarfinu á flugvellinum á Akureyri. Já, takk fyrir boðið. Gaman að koma. Vöru þróunar verkfræðingur. Já. Já, já, þá bara segi ég ekkert annað en hvað það? Vöru þróunar verkfræði, það svona blanda vélaverkfræði og svo vöru þróun. Ég var að lærði fyrst vöru þróunar tæknifræði út í Svíþjóð. Og þá man bara að vinna við að hanna ýmis tæknivörur og við svona sami grunnur að vélaverkfræði. Róbóta og þess áttar? Já, einn kurs sem var að hanna vélmenni, sem var mjög skemmtilegur, það var á öðru árinu. Mm. Það voru við með vélaverkfræðin í þeim kurs. Mm. Svo líka til dæmis viðmótshönnun og verkefnastjórnun og bara sami svona reiknis, vorum að í svona burðaþólshönnun og reikningi með vélaverkfræðinni en svo fórum við meira svona í hönnun og verkefnastjórnun. Ertu góð í þessu svona burðaþólshönnun og öllum þessum útreikningum sem fylgja verkfræði? Já, það var alltaf best að fæ í mitt í skóla, starffræði og eðlisfræði og svona. Ég var í eðlisfræði deild til dæmis í menntaskólanum. Hvar varst þið í menntaskóla hér á Akureyri? Hér, já, menntaskóla á Akureyri. Já. Alltaf fundið starffræði mjög skemmtileg. En hönnun líka og... En sko, þegar við búin með þann skóla, þá stefnir þú bara beint í menntaskóla? Já. Stefnir þú bara beint í þetta? Nei, ég vissi ekkert hvað mér langaði að gera þegar ég kláraði menntaskólan. Það kom maður frá högskólan í Höfde í Svíþjóð, sem var kennari þar í skólanum í tölvunarfræði. Og hann kom hérna í menntaskólan að kynna námið. Og þá var hann líka með bæklinga fyrir nýja deild sem var þessi vöruþróunar tæknifræði. Og ég var að skoða bæklingar, fannst það mjög spennandi. Svo var ég ekki alveg viss, þannig ég ákvað að fara sem au pair, fór til Bandaríkjanna eitt ár. Jaha. Áðan ég ákvað hvað ég ætlaði að fara að læra. Já. Og það var bara mjög gaman. Varstu þá au pair hjá Íslendingum eða Bandaríkjamönnum? Nei, Bandaríkjamönnum. Hvar? Í Pittsburgh, Pennsylvania. Pennsylvania, já. Og líkaði þér það? Já, það var mjög gaman. Gaman að kynnast fjölskyldu svona vel og bara búa hjá þeim og kynntist mörgum. Svona góðum vinum. Ertu enn í sambandi við það fólk? Já. Þú ert það? Já, þegar ég var að vinna hjá Össuri, þá var ég í verkefni þarna í Pennsylvania. Þá hitti ég tvisvar hver heimsókn og þau komu heimsókn til mín einsinni. Jaha. Svo eftir að Facebook kom, þá er maður þau sem vini og í svona samskiptum. Já. Það er mjög skemmtilegt. Össuri, býtum við mér. Nú veit ég ekki hvernig maður að ræða þessu niður. Nei. Ertu hjá Össuri eftir að þú líkur sko tæknifræðinni og verkfræðinni og því, þessi vöruþrónaverkfræði? Já, ég kláraði vöruþróna tæknifræði 98. Hvar varstu þá? Þá var ég Höfde í Svíþjóð. Já. Og það sumar var ég að vinna hjá Volvo í verksmiðunni hjá þeim, í svona mótorverksmiðu. Og svo þá var ég búin að ákveða ég ætla að fara í mastersnámið í sama, því að mér finnst það mjög skemmtilegt nám. Og svo fórum við, ég og maðurinn minn, ég kynntust honum hann í skólanum í Svíþjóð, fórum við til London. Uh-huh. Þar fór ég í skóla og hann fór að vinna. Og þar var ég í mastersnáminu og ég kláraði það 99. Og þá komum við heim til Íslands. Hvað gerður þér hjá Volvo? Volvo S80 var að koma út á markað. Áttu hann? Nei, ég á S40. Já. Og þá vildi ráða sumarfólk sem að þeir vissu að myndi geta leist vandamál. Þannig réði mjög marga sem voru að klára tæknifræði í háskólanum í Sumbæ. Þessum verksmiðja var í Höfde og við fengum nokkur vinnu sumarið. Og vorum bara við svona framleiðslu lína og setja saman mótora. Já.
Þannig ég vann við hana í 2 mánuði. Og hvað áttirðu að gera annað en að setja saman mótora? Sko það var þetta var allt. Út, einhverjar... Nei, þetta var allt sjálfvirkt. Þessi það var 2 línur þarna í Sérvesmiðu. Önnur var þýsk og hinn var ítölsk. Og ég var á ítölsku línunni. Og þýska línan, það var átti að vera nákvæmlega eins. Þýska línan bílaði aldrei, en ég var á ítölsku línu, hún var alltaf að bíla. Og við þurftum alltaf að vera eitthvað að gera við og fylgjast með allt gengi bara smurt. Já. Þannig að þetta var mjög skemmtilegt. Það var mjög skemmtilegur ítölsku línunni sem var alltaf að bíla. Það því að hún bílaði. Já. Varstu það með skiptilíkilinn og allt það? Já, skiptilíkil og bara fylgjast með þetta gengi allt. Já. En sko, hefurðu beitt þessu námi þá svona í því sem þú ert að gera? Gerur þú við heima? Lagar þú pípulögnina og þess aftar? Sko, ég hef beitt náminu, ég var að vinna, til dæmis, fyrsta vinna sem ég fór í eftir ég kláraði var ég var að vinna við að hanna vélmenni og vélar fyrir hana, álver, hétt Altec það fyrirtæki. Já. Ég var þar í 1 ár og þá voru við bara hanna frá grunni, vélar fyrir álver. Og síðan, það var svona gekk alveg aðeins brösulega, en ég ákaði að fara að skipta um vinnu og fór smátt stund í þarna, tölvufyrirtæki, en það var í tísku. Já. Endist nú bara 1 ári því, fannst það ekki gaman að forrita og svona. Nei. En svo fór ég í svona verkefni, var að þróa þarna, vél sem að var að greina berggreiningartæki hjá Bergspá. Það var 1 árs verkefni sem ég var í, áriðin fór til Össurar. Og svo hjá Össuri var ég að hanna gerfifætur. Notaði menturinn náttúrulega mikið Já, en þessi sko, eins og þetta sem við talar berggreiningartækin og það var úti? Nei, það var Íslandi. Nú, það var Íslandi? Já, ég kom strax heim eftir námið. Já. Fór að vinna bara á Íslandi. Já. En heima er ég nú kannski, við höfum verið að gera upp íbúr og svona, þá fer maður bara í það sem það er að gera. En ég er, maður minn eiginlega meiri svona tölvugúru heldur en ég, þannig að hann sér bara tölvurnar og rafmagn og allt svona heima. Já. En þú segir, þú fórst að vannst hjá Össuri, já. Sem er nú merkilegt fyrirtæki að mörguliti, og þróa gerfifætur og þess aftar. Já, ég var í svona koltrefja teimi og við vorum að hanna koltrefjafætur. Ég byrjaði bara sem verkefnastjóri og svo þróaðist yfir í svona technical lead og var þar. Var frá 2003 til 2008. Já. Og það var bara ótrúlega skemmtileg tími og mjög skemmtilegt þannig þar. Krefjandi. Og var þessi sko fjöðurinn og það? Já, þetta eru koltrefja fjöðurir sem er neðstu hlutin af gerfifætinum. Já. Og ég var í svona leiða þann þróunahóp og svo svona komar kannski aðeins og öðrum verkefnum en mest. Já. En því það þá ekki sko að þú hefði þá þurft að fara víða og vera víða á ráðstefnum og slíku? Jú, Fylgir það ekki svona starfi? Jú, við vorum, sko, við ætlum að vera alveg frá bara, maður byrjaði bara með hugmyndir. Það var hugmynd að vinna í byrjun. Svo bara var maður að þróa með svona 3-4 í hóp. Voru að þróa vöruna, þetta kannski tók 1 ár þróunarvinna. Já. Og þá þurfti maður stundum að fara og skoða verksmiðju sem að maður alltaf láta framlega eitthvað sérstakan íhlut eða eitthvað, þá þurfti maður heimsækja og skoða. Já. Og svo þegar að byrja að framlega vöruna, þá þurfti maður að fylgja því eftir og fara í heimsókn. Það var ég til dæmis þurfti að fara þarna út til Pittsburghar og var að skoða framleiðslu fyrirtæki þar sem var að framlega fyrir okkur. Já. Og líka samsetningafyrirtæki sem var í Kaliforníu, sem Össur er með þar. Já. Þurfti að fara nokkur sinni þangað og fylgjast með og passa þetta væri eins og við vildum hafa þetta. Áttu sem sagt einhver, áttu gerfifætur sem eru í notkunni heiminum í dag? Já. Fyrsta verkefni mitt sem var mjög skemmtileg, það var að hanna barna hana gerfifætur. Já. Og hérna, það var náttúrulega pínulitli fætur og maður byrjaði náttúrulega þetta var eins og hanna einhver dúkkufætur. Já. Og þá fenguðu síðan krakka bara frá mörgum löndum að koma og prufa. Það var mjög skemmtilegt. Þetta er ekki alltaf magnað? Jú, þetta er alveg eðislegt. Svo var ég að vinna, það eru nokkri fætur, af því maður næra cirka hanna 1 fót á ári. Seinasta verkefni var svona gerfigreindafótur sem skynjaði hvað halla yfirborðið var og stillti sig af. Já. Þannig að þetta var alltaf hópar sem vinnu saman. Þannig maður var ekkit einn að hanna þetta. Ekkit einn að pæla? Nei, maður var alltaf með hóp að vinna þetta. Sem var mjög skemmtilegt. Já. Svo vorum við að vinna með íþróttamönnum, hanna svona hlaupafætur. Já.
Þannig að einn frægur er Óskar Pistorius, var að vinna með honum, tvö skipti. Já. Hann lettur illa í þessu. Já, einmitt, þetta var hrikalegt. Já. Og það náttúrulega fullt af sko miklum afburða mönnum sem að þurfa að nota gervifætur og hafa sýnt að hvað þetta í rauninni magnað, eru mögnum tæki. Það alveg ótrúlegt sko, maður sér stundum ekki á fólki á það sem er gervifætur. Oftast ef það eru vantar fyrir neðan hér þá getur maður ekki séð það þegar það labba. Og mikið af íþróttafólki sem maður hefur bara orðið svakalegt íþróttafólk eftir að missir löpp. Byrjar á svona einhvern veginn eflist og allar ekki látið að standa sér. Voru þetta þá aðalega fætur sem þú vannst við? Já, ég vann bara við fætur. Já. Svo var aðrir hópar, annar hópur sem var að vinna við hné og aðrir hulsur og spelkur. Og þetta var svona hópar, þrónar hópar. Já. Sérðu eftir ég hafa hægt þar en væri ekki gaman að? Ef það væri á Akureyri þá myndi ég að vinna áfram. Getur því settum verstaði fyrir því á Akureyri? Jú, allir ég veri ekki bara að reyna að plata á. Þú ert því hvað, 2008? Já, 2008. Ég átti klöru stelpunum mína í ágúst 2007. Og svo bara var mjög erfitt að manni að finna dagmömmu. Ég var búin að leita út allt, þetta gekk ekki neitt. Og svo þarna segir, og mamma var akkurat að hætta að vinna hana, svo segir maður minn, ef ekki bara að flýta til Akureyrar. Við finnum örugglega dagmömmu strax. Og þannig að það var ég bara, já, það kannski væri bara mjög sniðið, það var æðislegt, þá væri við bara skíðum og svona, fjölskyldan. Síðan sé ég auglýsingu frá Vegagerðinni, þar eru að leita eftir deildarstjóra vinnuflokka. Já. Þannig ég sæki bara það starf og það var staðsett á Akureyri og fæ þá vinnu, þannig að við bara ákveðum að flytja til Akureyrar. Það var klara 8 mánaða. Þannig ég var bara í fæðingarólaun í Reykjavík og svo fórum við til Akureyrar og fengum strax skoða dagmömmu og maður fæði fjölskyldana hér og svona. En þú ert hér? Já. Heyrðu, þú talar manniðinn, hver er hann? Hann heitir Edgardo Solar og hann er sænskur. Ég hitti hann út í Svíþjóð þegar ég var það í skóla. Í skóla, já. Og hvað gerir hann? Hann er að vinna núna upp á sjúkrási að elda mat og ég hitti hann, þá var hann í heimspekinámi. Og svo fór hann í spænsku og ensku og var svona að læra bæði úti. Vísu fór hann að vara að vinna þegar við fórum til London, þá var hann að vinna í markaðsrannsóknum sem að svona bjargaði mér, ég hefði líklegast ekki haft efna að vera hann í mastersnámi í London. Já. Þannig að það var bara frábært. Hvað er það börnum? Við tvö börn. Já. Klöru, hún er 8 að vera 9 í sumar og Alex, hann er 5 alveg að vera 6 núna líka í sumar. Já. En maðurinn er sko ættaður frá Suður-Ameríku, ekki? Jú, mamma og pappi komu til Svíþjóðar frá Síle sem flóttamenn. Hann er fæddur í Svíþjóð. Já, hann er Svíi náttúrulega. Já, en hann er mikla rætur náttúrulega til Síle. Hann hefur nú farið held ég tvisvar eða þrisvar. Ævinn, þetta er náttúrulega langt í burt. Já, þetta er langt. Langt í burt og langt land. Já, einmitt. Ha. Einmitt og er fjölsk. Nei, ég hef aldrei farið til Síle. Af hverju? Vill það ekki fara þig hér? Þú ert alltaf ljósir til þess að fara til Síle. Skilum við bara eftir heima. Já. Hann fór seinast, þá var ég að klára mastersnámið í þarna London. Þá hafði ég ekki tíma til að koma með honum. Síðan er maður alltaf sko heimsækja ættinga í Svíþjóð eða vini, þannig að maður einhvern veginn er ekki komist í Síle. Já. Við stefnum á að fara þangað. En sko, ég hef verið skammaði fyrir það að spurja ekki fólk hverra manna það er. Mm-hmm. Nú veit ég hver maður þinn er og þú átti á þessi tvö börn. Mm-hmm. En foreldrar þínir? Já, mamma er Edda Jónasdóttir og Hjúka og pabbi Þórhallur Bjarnason, hann er tæknifræðingur. Pabbi er ættaði frá Húsavík, amma er Sigríður Böðvarsdóttir og var að vinna þær mikið í sundlauginni og sundkennari. Og afi er Bjarni Sigurjónsson, rafvirki, þau eru bæði Húsavík. Og amma mín hin er Hjördís Óladóttir, mamma mömmu. Og maðurinn hennar var Jóhann Guðmundsson. Á póstinum? Já, á póstinum. Ég veit að við getum farið með þessi einn ættlið aftur, sko. Já. Sko, var svo ekki langa við þinn póstmeistari líka? Jú, Óli. Já, við förum ekki lengra. Nei. Ef að fólk áttast ykkur þessu, þá verður það bara að fletta upp einhvers staðar. Já. Maður er svona einmitt, mikið tengt úr póstinum. Póstusinu, ég man eftir á símanum, amma var að vinna alltaf á símanum. Maður var heimsum til hennar og fekk að
setja pinnana þarna, skipta já, milli og svona. Já, á langlínni. Já. Já, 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 hún vann þar. Já, hún vann þar. En þannig fjölskyldan hefur tengst póstinu undir allt í mikið. Já, einmitt. En þú ert hér hjá Vegagerðinni, hversu lengi þá? Ég var í 4 ár hjá Vegagerðinni. Og hvað svo? Þá ég komið hvað, 2012? Þá var 2012, já. Ég var með vinnuflokka, brúavinnuflokka og vegmerkingaflokk og var alltaf á ferðalagi hverja einstu viku sem var mikið álag því að úst, Klara var bara 8 mánuði þegar ég byrjaði þar og Alex fættist þegar ég var að vinna þar. Já. Svo þegar hann 2 ára, þá var ég orðin svolítið þreytt á þessum ferðalögum. Þetta var mjög gaman. En þannig að þá sé ég auglýsingu í dagskránni, það var auglýsa flugvallarstjórastarf hérna. Og ég les þetta bara, þetta nú bara alveg lýsingastarf fyrir mig, já. hugsa ég þegar ég las þetta. Já. Og sýndi manninu mínum, heldur þetta var ekki skemmtileg starf, þetta er auðvitað mjög skemmtileg starf. Þannig ég ákvað bara að sækja og þarna fór í viðtal og fekk starfið, þannig að þetta var bara Hjördís, skemmtilegt. Sko, það þótti dálítið skrítið þegar svona ung kona eins og þú, var ráðinn flugvallarstjóri. Þetta er kallastarf, var kallastarf. Einmitt. Og hvað svo, hvernig var fyrsti vinnudagurinn? Fyrsti vinnudagurinn? Ég man bara fyrst skipt sem kom á flugvallinn, ég var ekki byrjuð, ég náttúrulega vissi ekki alveg nákvæmlega hvað ég var út í. Ég vissi bara að þetta var örgulega skemmtilegstarf og fjölbreytt. Og þarna ég mani, þá var hérna forstjórinn og forstjóri landhelgisgæslunnar og fullt af fólki hérna, ég man ekki hvað það var. Það var, þau komið hérna, voru komið þyrlu, ég átti að koma og hitta þá, og labbaði hérna út og heilsaði um hérna, fór með Hauki Hauksinni, framkvæmdastjóra. Og þá man ég að var margir sem horfði á mig, svo labbaði náttúrulega og heilsaði starfsfólkinu og hérna. Ég hef aldrei velti fyrir mér hvort eitthvað sé kallað kvennastarf. Ég hugsa bara að ég ætla að gera það sem ég nokkar að gera. Já, það sýnir sér náttúrulega gegnum námið og vinnuna sem ég hef verið í. Já. Þið er alveg saman það, þú bara, ef það er eitthvað sem að heilla því, þá bara ferði í það. Ég nefnilega, sko, þegar ég fór á eðlisfræðibraut í menntaskólanum, þá ætla ég ekki að þora því að það var svo mikið strákum í þessu námi. Já. Í þessari deild. Og ég hugsaði svo, var búið skipt í mörgu sinnum milli náttúrufræði og eðlisfræði. Svo hugsaði hann að ég get ekki verið að hugsa hvort það sé einhver strákar hann eða ekki. Ég ætla bara að gera það sem ég langa til. Já. Síðan hef ég bara ákveðið að hugsa svoleiðis. Já. Og þú ert enn flugvallarstjóri á Akureyri? Já, flugvallarstjóri og umdæmisstjóri á Norðurland. Já. Þetta er bara mjög skemmtileg starf. En þú þarf eitthvað að ferðast í kringum það? Já, já, það eru þá svona dagar sem að maður tekur bara, úst, það er ekki hverju viku eins og var áður fyrir já. Mér. Þá er það kannski 2 dagar í mánuði, mestalegi. Þannig að það er alltaf öðruvísi. Og þá er maður kannski, flýgum maður til Reykjavík og er þar allan daginn og svo flýgum maður heim um kvöldið. Kannski gistir eina nótt. Þarftu að fljúga til Reykjavíkur og berjast þar við kerfið? Já, það þarf að berjast mikið við kerfið. Það er alveg... Hvernig gengur það? Það mætti alveg ganga betur. Þetta er svo mikið pólitík í þessu. Það er bara allt sem er gert hérna á flugvellinum, flughlaðið og ef við viljum stækka flugstöðina, þá þarf það alltaf að fara samgöngu áallinn. Þannig að maður getur ekkert bara sagt þetta þarf. Er þá ekki samgöngu áallinn, sko, hún er gerð þá til margra ára? Já, til margra ára. Já. Þannig að bæði þarf mann alltaf að samfæra alltaf innan húsi og Ísafja, hvað manni finnst rétt að gera. En svo er á endanum er það ríkið og alþingi sem ákveða í hvaða framkvæmdið er farið. Þannig að þetta er svolítið löng leið. Er þetta ekki dálítið leiðilegt? Það þurfast að standa í þessu? Þetta er erfiðasti hlutin á starfinu. Þetta er erfiðasti hlutin? Já, minnst þetta er erfiðasti hlutin. Af því að þetta er ekki mikið í höndunum hjá mér. Ég get ekki sagt þetta er nöðsilegt. Já. En ég veit ekki hvort það er hlusta á það. Já, já. En þarna... Heldur það sé kannski minna hlusta á því út kona? Ég bara spyr. Vonandi ekki, það var hræðilegt að vera þannig. Já, einmitt. En maður veit náttúrulega ekkert um það. Hérna, hann var hérna hjá mér núna fyrir skömmu Njáll flugvallarstjóri og við vorum með þetta að ræða um þetta með þetta flughlað og annað, hann er nú tengdur þessu í bæjarstjórn og annað. Sko, manni finnst þið einhvern veginn skýtt að það sé ekki hægt að ganga frá svona málum. Einmitt. Eins og þessu flughlaði. Einmitt. Og ég var svo að lesa hér grein eftir flugmann sem er formað flugöryggis, nefndar flugmanna. Mm-hmm. Og hann er alveg sama sinnis, hann á ekki orðið yfir það sko, ef eitthvað kæmi einmitt, upp á. Einmitt. Ef að Keflavík lokast eins og gerði í Eyjafjallagosinu,
þá náttúrulega fluglæði okkur mjög lítið og við komum ekkert mikið fleiri fjórum þotum á fluglæðið. Já. Þannig að það fyrir bara landið skiptir það mjög miklu máli að fá stærri flugleið á Akur og Egilstöð. Og fyrir okkur hérna þá bara mjög mikilvægt að berjast í þessu frá öllum áttum. Já. Og þetta pólitíkin þarf að taka ákvörðunum þetta. Hvernig gengur þér að ná sambandi við þingmenn svæðisins eða þingmenn og ráðherra bara almennt? Það er svona misjæmt. Ég get ekki sagt að það sé eitthvað mjög létt, en þarna Höskuldur, maður hefur talað dálítið mikið við hann. Hann stýður okkur vel. Já, hann formaður þarna hvað í samgöngunefndar. Já. Þannig að við höfum rætt mest við hann þetta. En maður finnur maður frekar langt frá öllu þessu sem ákvarðanir teknar. Hvernig vinnudagur þinn á flugvöllinn? Þú mætir? Já, ég... Stimplar þið inn? Já, ég þarna fer alltaf með krakkana fyrst í skólan og leikskólanuna. Maður minn byrjar alltaf snemma á mótnana. Já. Fyrr undan mér. Þannig að ég komin svona milli 8:30 og 9:00. Já. Þannig að byrja ekkit snemma. En svo ég bara frekar lengur þá ef ég þarf að vinna einhver verkefni. Já, já, maður rekst á því hér á öllum hugsalegum tímum. Já. Eða óhugsalegum. Já, ég reyni að vera farin kannski 5, einhver svo leis svona. En oft eru langi dagar inn á milli. En þetta náttúrulega miklu fjölskyldu vætna heldur en varst í. Já, já, miklu fjölskyldu. Eins og hjá Vegagerðinni. Já. Það var bara alveg því að ég var með vinnuflokka út allt land og þeir voru að byggja brýr hinum inn á landinu kannski. Og ég þurfti að koma á einu sinni aðra hverja viku fylgjast með verkinu. Já. Þannig að það fór svo langur tími í ferðarleg. Þú, þegar þú tókst við starfinu á flugvellinum á Akureyri. Já. Þá fluttirðu skrifstofuna úr Já. Flugstöðinni bara inn á verstæðið hjá Stokkólum. Já, einmitt. Flesti starfsmennir voru hjá verstæðinu og slökkvöldstöðinni og eftir að vaktirna byrjuðu, þannig að 2011 á en ég byrjaði, þá var náttúrulega kom svo margt starfsfólk. Þannig að mér fannst mér skrítið að vera svona langt frá þeim og erfitt að komast inn í nýtt starf þegar þú sást ekki hvað þau voru að gera. Þannig að ég ákvað að flytja mig yfir til að geta fylgst betur með og bara kynst þeim betur og lært það sem þau voru að gera. Þannig að ég sé ekki eftir því. Nei, og leitaði mikið til þín? Já, koma bara mjög mikið til mín. Getur þú ekki að launa þér og svona? Nei, tímiður. Þetta er allt launa, þetta fer allt eftir launatöflum, þetta er allt kjara samningar. Og starfsmannahaldið í Reykjavík sér bara alveg launin. Þannig að ég get ekki farið bara að hækka launin hjá einhver sem finnst vera duglegur. Ég get alveg talað fyrir þann maska sem er nú tengdur flugvellinum. Að þetta er alveg, þetta er kjarnalið. Já, þetta er frábært starfsfólk, alveg frábært. Já. Og þér helst ágætlega á starfsfólki? Já, það var vísu aðeins breytingar í fyrra. Það voru margir að fara í sín eigin fyrirtæki og svona. En við höfum verið með alveg frábæran grunn, frábæran kjarna og fengið frábært starfsfólk. Við vorum að reyðum inn hann í fyrra haust og bara verið ótrúlega heppið með starfsfólk. Heldur þú ljúkir starfsferli eða vinnuferli hjá Isavia? Nei, ég held ekki. Mér svo gaman að gera eitthvað nýtt. Þannig að þú stofnar ekki fyrirtæki? Já, kannski að gera það. Mér finnst mjög gaman að taka að mér einhver ný verkefni og gera eitthvað nýtt. Þannig að ég sé mér ekki endast í starfi lengur en max 10 ár. Já, já. En þannig að ég vill vera að gera eitthvað nýtt og þróa eitthvað nýtt. Og ef ég er farin að gera það sama á hverjum degi, þá fer mér að leiðast. Ef að kannski allt væri með feldu og réttu, þá ættirðu í raun að vera að gera oft mikið nýtt í vinnunni þinni. Já, einmitt. Ef að væri með nóg mikið peningum hérna, þá væru við að þróa hennar flugvöll miklu meira heldur en að gera núna. Núna er búið svo mikið samdráttur eftir hrun, þannig að það er svona þröngur stakkur. Já. Þannig að núna er maður að reyna eins, gera eins mikið maður getur bara með það sem maður hefur í höndunum. Já. Þannig að maður þarf kannski að vera svolítið kreatífur, maður getur gert margt þá kosti ekki mikið. Aha. Svo er náttúrulega stór mál sem við getum ekki gert. Nú ætla ég að uppfylla einn ósk fyrir þig, ef ég mætti ráða. Já. Ef ég mætti ráða og þú mættir ákveða og þú ættir eina einhverja sérstaka ósk fyrir vinnuna þína í dag, fyrir þetta svæði sem hún vinnur á, flugvellinu og Akureyri. Hvað myndirðu vilja gera? Ég, ef ég fengi bara
ef geti gert bara hvað sem er. Já, já. Já. Þetta eins og ef þú innir stóra pottin í vikingalottóinu. Sko, það sem að maður alltaf að vinna þegar að reyna að fá náttúrulega bara meira flug. Bæði náttúrulega innanlandsflug og það fara að aukast. Og svo líka millilandaflug. Og maður vona að koma í áætlunarflug og ég hef verið að hitta flugfélög og kynna völlin og svæði og svona. Og vinna mikið með markastöðu Norðurlands í því. Já. En ef ég bara væri með fullt af peningum og geti gert hvað sem þá myndi ég fara að markasetja svæðið miklu meira heldur en gert og ég myndi byggja hérna nýtt flughlað og flugstöð og fara út og auglýsa svæðið og flugvöllinn og ég held að það væri alveg ótrúlega skemmtilegt ef það myndi takast. Ég nú ekki með pening fyrir þessu núna. Það kannski kemur. Já, þú kannski að skrá bara flugvillinn í eitthvað Eurojetpot já, já, það væri eitthvað svoleiðis. Eða hvað er það? Caroline Fund? Já, það eitthvað, já. Hjördís, tilbúin. Já. Já, já. Takk fyrir. Takk fyrir, útalið.